Oh, dali. Mat! Hello. Hello! Asa ko din. Yan. Whose birthday today? Mat! Whose birthday today? Mat! Hello. Mat! Busy. Mat! Naglalaro. Daddy Lo's birthday today. Daddy Lo's birthday today. Busy ka? You're busy pa? Naglalaro. Apo? Saan galing yung toys mo? Sino ba may birthday ngayon? Oh, whose birthday today? Ah, Mat, whose birthday today? Birthday! Daddy Lo's birthday. Your birthday. Oh, Sing na ikaw, sing. ayusin na to Daddy Lo. Asa ko? You sing Daddy Lo na. Happy birthday, Daddy Lo. Yan yung itayan ni Itaya. Itayan. Hintay. Papasok na kasi si Daddy Lo later. Oh, mag-work na siya. Oh, Work na Daddy Lo. oh, you sing na. Come on na. Wala. Come on na What's po. that na car? Ay, wala pa sa mood ang What's that baby car? namin. Ha? Kasko. Later Saan po. binili ang cars mo? Birthday, Daddy Ro. Yay! Okay. Daddy Ro. Happy birthday. Happy birthday. Daddy Lo! Thank you. Yay! Oh, ano sasabihin mo kay Daddy Gawin Lo? mo lang, Neng. Thank you. Thank you. Hello. Thank you daw. Thank you. Dito na sa work si Daddy Lo. Yep, kinuha namin yung oven nyo doon. Thanks. Mas ikay ko. Dito, Mas. Hello. Sino si Daddy Lo? Ano si Daddy Lo? Doon na sa work. Nasa work. You go to tutor ba? You go to tutor? Di mama. You go Finish. tutor? Tell Daddy Lo Mami, finish. ate yan na Apo. guys. Mastikay. Wow, nice naman. Mastikay Ha? dati. Nice car po. Nice. You want more cars? You want the big one? You want the big one? You want big one? Mat? Wait, Batman sa Batman. Ice cream sa Duyas. You want What? big one cars? Ha? You want big? You want big car? Ay, Ha? sige, dito ako. Can afford yan. Yun na si Daddy Lo. Andun na siya sa work. Wait, may gawang. Check mo coffee. ulit si Ito, Daddy coffee, Lo. baby. Check mo. You want coffee? Coffee here, with chocolate. Coffee, man. With chocolate. Coffee na naman daw. Coffee na naman daw. Chocolate. Coffee, man. Opo, coffee. Yes. Coffee? No, but Morning not allowed kasi, for morning. Mat. Coffee not allowed for Mat. Only milk. You want Gwapo milk? naman. Ang You have gwapo milk? naman Still talaga more? ng baby namin. So gwapo. Can you sing one more? Can you sing one more What's for that? Daddy Lo?
Mat? Baso? Oh, Ba? tayo. Oh, tayo pa. Busy na naman ang baby namin. Ay, busy man. Ah, tayo. Tayo. What's this Mat, playing pasok na, na si baby? Daddy Lo, oh, Mat. Mat, Pasok na si Daddy, no? Hey, oh. Babay na ikaw, dali na. Can you sing one more? Bye. Can you sing one more po? Diba? Agit na. Ha? Bye. Dito ka na. Bilisan mo na. Ano yan? Anong gawa mo? Anong gawa mo? wala sa Nasa mood work yan. nga siya. Wala. Pasok na si Daddy Lo. Wala May sa mood. work si Daddy Lo. Mamila din. Gising ka habang di mi daddy yo. I Ano? miss So, you. Love you. daddy yo. Love Kasi si you. daddy yo. O, sing mo si Daddy Lo. Sing. Gumapang. Sing mo, Daddy Lo. Sing. Okay. Gumapang na eh. Sing mo, Dali Daddy Lo. na. Ah, Dali na. Sing mo na si Daddy Lo. oh. Happy birthday, Kiss lang, oh. daddy yo. Oh, thank you, thank you. Happy birthday, daddy yo. Hey. Daddy Lo, listen. Happy birthday, daddy yo. Thank Yay! you. Thank you, Mat namin, Thank Pogi. you po. Ah, Thank you. Miss you na. very good Oh, naman kape. ang aming Mat. Kape. Yan lang payage. Kape-kape daw, Ingat kape-kape. palagi, Sabi ni baby. Daddy Lo, kape-kape. Kape. You want coffee? Mainit yan. Siyempre po, mainit. Nainom ka ba ng kape, baby? No po. You No drink. po. No po. Uy, Nasaan si Mami no Sandy po, mo? mami ah. So, gwapo naman ang aming baby. So, gwapo talaga. Miss na yan ni Mami La. Did you miss Mami La? Uwi na kami ni Mami La. Uwi na Mami La. Ha? Uwi na kami ni Mami La. Uwi na kami? Uwi na kami dyan? Ligo Ha? tayo sa swimming pool, no? Pag uwi ni Mami La, no? Wow! Ligo tayo, no? Gwapo, Ligo tayo pool, no? So, gwapo naman. Oh, tignan mo, Daddy La, oh. Oh, gwapo yan Ay, eh. Show your dimple nga. Come on. post mo na. Show your dimple. Picture tayo, dali. Picture. Hindi, cellphone yan eh. Mat, picture tayo. Cellphone. Mat, picture. Hindi tayo. Ito sa cellphone yan. Cellphone. Cellphone. Ayaw mo ng ano? Ayan, pangit ng kuha natin. Mat kasi eh. Mat, smile na. You eat na ba? Wala You sa eat na? mood. You eat na? You eat na? Dita. Di ba Sabi, sige. Iwan natin si Mami. Sige. Iiwan niya namin yan talaga. Iwan natin si... Iiwan niya namin. Sige, sasama ako sa'yo. Iwan natin si Mami mo. Ang bilis ni Ano? Mat. Yung si mami, awat mami ayab. Sama ka kay Mami La? Ha? Yes, yap Oh? kita. Di ba tutok si mami ayab kay mami. Kahit saan ka punta? Kahit saan punta si Mami La? Hindi mo gumano. Ha? Ano Sama ka? bibili ko Sama ka sa'yo? sa amin? Of course, bibili ni Mami La kung anong gusto ni Mat. Right, Mat? Yes Do po. you want robot? Or car? Cars. Right, Mat? Kayo. Yes po. Wow, sarap naman. Yes po. Very good. Makasagot sa nanay. Ako eh. Puusap ako. Papasok na nga si papasok na nga si Daddy Lo. Puusap ako eh. Pag may aboy ba? Oh, so Tinapay. handsome. Oh, ayan na naman si Daddy Lo. Ayan na naman. Ay, labas ang chat ni Daddy Lo. Ay!
sabihin ni Matt, Matt. Ay, sabihin ni Matt, Matt, bad yan. Ah, Matt, look. Buntis si Daddy, no? Bad. Ay, talaga naman ang baby namin. May tao sa tiyan. Ano po? Hindi ba, baby? May tao sa tiyan mo. Kabuhaya. Again, hindi na Bye-bye. record. Happy birthday, Daddy Lo. Happy birthday, Daddy. Oh, bye. Thank you. Bye. I love you. Ingat po. O, ingat Love you po. po. Ang sus, ang sarap naman talaga. I love you daw, Oh, Daddy no. Lo. Ingat daw. Ingat. O, mag-ano na ha. Out na si Daddy Lo sa atin. Mat, Okay naman. Mat. Bye, boss. Oo. Ayaw na tumingin. Sige na, Bye. ingat Happy kayo. birthday. Happy birthday. Bye-bye. Gusto mo cake? Pabili ng cake. Mahal, Cake? ano ka ng cake dyan kay Mat? Ah, sige, sige. Ah, sige na. Bye-bye na. I love you. Love you. Bye po. Happy birthday. Happy birthday. Pinocchio. Tiyak yo.